Maioria pasadeira sira iha kapitál Dili tinta hahú lakon, hodi fó risku ba ema atu ultrapasa estrada. Zebra cross sira ne'ebé iha kapitál Dili, liuliu estrada diresaun Delta, Fatuhada, Aimutin, Audian, Bidau no sira seluk tan, tinta balun komesa lakon ona, hodi fó risku ba komunidade ne'ebé atu ultrapasa. Tuir observasaun GMN, sidadaun barak mak ta'uk bainhira atu ultrapasa liuhusi zebra cross sira-ne'e, tanba markasaun zebra cross balun la iha, nune'e kondutór sira ne'ebé kondús transporte halai ho velosidade maka'as. Tanba dala barak akontese asidente kapitál Dili, bainhira sidadaun balun ultrapasa hela ba estrada liuhusi zebra cross, maibé motorista balun la iha atensaun, tanba tinta zebra cross balun lakon ona. Markasaun zebra cross iha área Delta ne'e mós iha ligasaun ho asidente ne'ebé akontese iha loron hirak liubá, hodi rezulta matebian Zelma Maria Fátima lakon vida, tanba ultrapasa iha zebra cross. Ekipa kobertura, GMN.